faut coucher négatif. Trop le vestiaire تفرج في les résultats في l'Afrique كنشوف des grosses nations كيربحوا بواحد بجوج واحد لواحد كاينين اللي ماركوا في دقيقه 98 باش يروحوا الماتشات مزيان. انا اللي كيعجبني هي جوستومون فين وصلنا اليوم في كره المغرب دابا ب4-1 وحنا مازال خايفين ب6-0 في مواد جوان مازال خايفين. يمكن مور لا كوب دافريك درنا 5 فيكتوار 1 نول ومازال خايفين. دونك انا الخدمه ديالي هي نخليك ما محلوع بالعكس. بيان سور كي دي زاكس ومازال عندنا عام ونص انت قلتي قريب انا كنشوفها مازال بعيد لا كوب دافريك. على هادشي جربنا اليوم اون ديفونس اللي بدلنا دي بوست دي لاتيرو جربنا ابقار. دونك انا بالنسبه لي بالعكس moi je vois pas le côté négatif, je vois le côté positif. قبل كنتو كتقولوا الفرقه ديالي غير كتدافع دابا on attaque trop c'est bien وحنا غاديين ملي كنمشي في اليمين كتمشي في اليسار كنمشي في اليسار كتمشي في اليمين. انا غنعطيك حق واحد بيان سور وقلتها من الاول في لو ريزومي ديالي ما كانش même l'occasion de le redire puisque قلتها défensivement on a laissé trop d'occasions. Mais كان قال لنا il y a même pas plusieurs temps وحنا on loupait beaucoup d'occasions et ça a changé le résultat du match. Aujourd'hui, je vais voir les choses positives. On a marqué 12 buts sur les 3 derniers matchs. On est une équipe offensive. كنبني واحد فرقه avec des joueurs جديد avec beaucoup de risques offensifs. Donc ملي كتقول des risques offensifs, forcément غتخلي des espaces. Après à moi avec l'équipe ou مع staff, نجبروا des solutions pour la Coupe d'Afrique باش نكونوا le plus équilibré possible. حكولا كنا اليوم déjà موجودين انا غنكون خايف parce que c'est jamais bon d'être prêt trop tôt une grande compétition. Mais bien sûr qu'aujourd'hui ما نقدروش نخلي autant d'occasions mais ça fait partie du risque offensif اللي هزينا اليوم. mais voilà mais je suis positif moi بالعكس. السلام عليكم حسن جنفي موقع جاويه كوتش فيليسيتاسيون بور فيكتوار. مسيو الركراكي بطبيعه الحال لا احد ينكر التاريخ الكروي ديال حاكم زياش ونقدره ونحترمه على ما قدمه كوتش نقدره ونحترمه ما قدم الكره المغربيه بطبيعه الحال. ولكن ما كنشوفش كوتش بلي انه هو ككابتن انه ما كيقومش بالدور ديالو من داخل رقعه الملعب وهذا كيأثر بشكل سلبي. واليوم شفنا بلي انه على مستوى البدني كان طبيعه الحال لانه ما كانش عنده واحد الجديه بشكل كبير وهذا وكان واضح. ما كتشوفش بلي انه اخطا عندما رفض منح ضربه جزاء لتسديد ضربه جزاء بالنسبه لدياز لانه كانت فرصه كبيره لدياز انه يسجل اول هدف ديالو. واش ما كتشوفش كانت انانيه او احتكار انه ولا كتغلب عليه ديك النجوميه ديالو؟ شكرا. لا لا بالحق ما كايناش هادشي في الكره. ابراهيم دار الخدمه ديالو باغي يضرب نورمال. حكيم دار الخدمه ديالو هو الاول في لي بينالتي بقى في لوردر. حكيم هو الاول والثاني هو رحيمي والثالث كان ابراهيم. دونك وقلتها لهم في الاخر جرب حكيم كان باغي يضربوه حاس يضربوه ماركاها بالحق. في الاخر هي هذه الكره. شحال مره كنشوفوا الدراري كيبغيو يضربوا لي بينالتي. في الاخر لوردر غا ايتي ريسبكتي وابراهيم من بعد ما طرا والو. طلب له يضربها ما شفتش انا شي حاجه اكثر من هذا الشيء. ملي طلب له ياخر قالوا له كان حاس مازال نضربوا ضربه من بعد بحال اللي كنقول حنا ني با لا بور ريغالي ولا باش نديرو يا ان اوردر. وابراهيم هادشي اللي كنا كنتسناو منه يماركي في التيران ماشي بحال اللي كتقولوا نتوما كنحتلوا باش يماركي البيت الاول جا ملي دار ديك النيه اللي كنقول جا وماركا ودابا يمكن غيترخى وغيكون مرتاح. بالحق لوردر اللي تي ايتابلي ولا كنا قلنا لوردر ديال لي بينالتي وما كانوش احترموا. هنا تقدر تقول لي بالحق كاملين احترموا وجرب وعنده الصح. ابخي واخا يكون كابيتان بالعكس كابيتان يفو كي اون اوتوريتي ويتبع الهضره ديال المدرب. دونك هادشي اللي طرا. مي بجوج فاهمين شفتو حتى في دوزيام ميطون شحال لي كومبينيزون. نو سي ان ايبي فينومين ما كنديرش حتى فيها. وحكيم هادشي اللي عنده une qualité technique اللي يقدر يعطينا دي بالون بوت. peut-être que athlétiquement على هادشي خرج
علاش ما كانش لعب جوج ماتشات الاخرين. دونك فيزيكمون انكور حنا في الاول العام اون او موا دو سبتمبر، حنا مازال ما وصلناش في لا فورم ديالنا. ماشي كنت خايف من شهر 9، بالحق كنعرف من شهر 9 كيخرجوا من لي بريباراسيون كيبدا البطوله، كاينين اللي كانوا يفتشوا لي كلوب بحال نايف بحال وناحي. مي سي بور سا راني فرحان واخا كلشي هادشي. اون ا في ان ماتش كويرون وحكيم يبقى مونتي ان بويسونس، ابراهيم حتى هو مع الماتشات. في موا دوكتوبر اون سرا ميور او موا دو نوفمبر اون سرا انكور ميور ان شاء الله. سؤال question suivante. والو شوفوا كان امين تفضل. Bonsoir Walid, Amin Birouk, Radio Mars. Le processus باقي طويل. L'objectif c'est d'être prêt le 21 décembre 2025. Le match de Lesotho, c'est le deuxième épisode, le laboratoire à ciel ouvert. Est-ce qu'on peut espérer retrouver par exemple le trio, le milieu de terrain, les JO, où les Cannes a beaucoup d'équilibre? Parce qu'aujourd'hui, je pense que l'entrejeu, il y a eu un manque d'équilibre et on s'est mis souvent en difficulté parce que le milieu de terrain n'arrivait pas à récupérer assez le ballon. Moi, je pense que c'est plus collectif, le côté défensif. La perte de balle, ما خدمناش ensemble. Peut-être شمو الماتش كان سهل ليلهم واخا غالطين. مي ديما كنقولوا غنعاودها الفرق بين لي جوز اولمبيك ولي U23. Il est très grand. Bretio là ma Bretioche. Donc on va sûrement les Lesotho voir d'autres joueurs, mais ce ne sera pas pour les raisons que tu cites. Ce sera une nouvelle équipe, de nouveaux joueurs pour voir justement. D'ailleurs, mon choix a été fait exprès puisque l'opposition, logiquement, elle devrait être un peu moins difficile pour les mettre dans les meilleures conditions justement à les jeunes. Kangoldima, pour gagner des titres, il faut bien sûr de la jeunesse, il faut du talent, mais il faut de l'expérience. Et l'expérience, ça ne s'achète pas, c'est avec des matchs. Inch'Allah, مع le Lesotho. Bonsoir coach, Charles Goula de Gabon Télévision. Coach, félicitations déjà pour votre victoire. On va dire que ce soir, ça a été une balade oxygénée pour votre sélection nationale. Quelles sont les insuffisances pour lesquelles votre sélection nationale a profité par rapport à l'équipe gabonaise ce soir, s'il vous plaît? Merci. Je pense que déjà, on a été très efficace. Je crois qu'on a tiré 17 fois. On aurait pu être beaucoup plus efficace, mais aussi ils ont beaucoup de situations, ils ont profité de nos largeurs défensives parce qu'on a joué très haut, on avait décidé de jouer très haut avec des joueurs comme Obama et comme Bwenga, qui sont des joueurs de très grand talent. C'est des joueurs qui peuvent mettre en difficulté une défense à tout moment. On a regardé leur match contre la Côte d'Ivoire, qui est championne d'Afrique en titre, le dernier match au mois de juin, où ils ont perdu 2-0, je crois, ou 1-0. 1-0. C'est ça contre le champion d'Afrique à l'extérieur. C'est bien ça. 1-0 contre le champion d'Afrique, Côte d'Ivoire, au mois de juin. Donc, c'est bien le résultat. Donc, comme quoi, ce n'est pas une équipe facile, le Gabon. Et moi, j'ai vu le match, ils se sont créés beaucoup d'occasions comme aujourd'hui. C'est une équipe qui est très offensive, qui, un peu comme nous aujourd'hui, n'était pas très équilibrée, donc laisse beaucoup d'occasions. Contre des grosses équipes, ça peut payer cher, et c'est ce qui s'est passé aujourd'hui. Mais c'est une équipe en devenir avec beaucoup de talent. Moi, j'ai apprécié, ils ont toujours cherché à jouer, ils ont beaucoup de verticalité. Nous, après, peut-être qu'on avait un peu plus de certitude aujourd'hui par rapport à eux. Mais c'est pour ça que j'étais content, moi, de gagner 4-1 contre cette équipe, parce que j'ai vu leurs résultats. Et je me dis que quand le Gabon va en Côte d'Ivoire et perd que 1-0, 4-1 chez nous, c'est un résultat. Bonsoir, coach. Adil Alaoui, la Radio Nationale. Félicitations au résultat, 4-1. Alors, deux questions directes. La première, est-ce que vous êtes satisfait des conditions physiques des joueurs, surtout des joueurs qui ont joué la première mi-temps? Deuxièmement, Adam Aznoad al-Jdid, je ne l'ai pas trouvé dans la feuille de match. Pourquoi? Merci. الحاجة sur la condition physique, bien sûr يقدروا يكونوا أحسن، mais الحق on est au mois de septembre. La préparation بدات في les clubs. كاينين الدراري ديالنا تا هما دابا عاد طالعين en puissance. كاينين بزاف
La préparation elle a été un peu tronquée. Donc, on est au niveau physique de n'importe quelle équipe. Donc, je n'ai pas à être plus content ou pas. خدموا في الفراقي ديالهم هما le niveau ديالهم اللي يقدروا يوصلوا. On a vu que on a la chance d'avoir un bon banc. ملي درنا des changements بقينا في l'intensité ديالنا. Par exemple, واحد اللاعب بحال أوناحي دار une préparation un peu tronquée. Je pense qu'au mois d'octobre, il sera encore mieux. Hakim, on va voir la situation اللي غيكون عنده. Brahim, il a joué un peu, mais pas tout le temps avec le Real. Donc, Tawar est là en puissance, mais à la préparation, à Real Madrid. On va être de mieux en mieux. Il y a des satisfactions, il y a des déceptions sur le plan athlétique, mais c'est logique au mois de septembre. Concernant Aznou, c'est un 2008. Il a une préparation avec le Bayern. Jamana avec le groupe. Il y a des joueurs qui passent devant. Jabesh, il découvre le groupe la première fois. Avec Youssef Lemkheddine de Real Madrid. واش نقولوا نشوفوا مع لي سوتو ممكن وممكن لا ce qui est important c'est l'évolution ديالو مع الجروب et la protection نهار اللي خصو يدخل غيدخل وباش يدخل خصنا حتى حنا نعاونوا باش يدخل avec des certitudes et de la confiance. Donc voilà, il y a certains matchs اللي يمكن حسن ليلو يدخل ولا يبدا et après il faut être patient avec lui عنده 18 ans مازال ما بدا en professionnel en match officiel. C'est l'équipe nationale du Maroc. Ouaha, il a un gros futur. Quand je vois l'évolution d'Yalo, mais il faut y aller step by step. Et mon travail en tant que sélectionneur, c'est de le protéger. Et la protection aujourd'hui, c'était que Bada, le premier match d'Yalo, il chauffe au tribune, il a la joie de Kora Maghrebia, il traînait avec des joueurs de très haut niveau et il progresse. Et je suis très très heureux de il m'a le comportement d'Yalo, il m'a le khidma d'Yalo. Donc, mumkin, el-tnin chauffe Aznou, il m'a fait terrain, il m'a fait le banc, Inch'Allah. Question suivante. Salam alaikum coach, Hamza Hchlaf, 2M.ma. Une question factuelle concernant IS Ben Sghar, mais je ne sais pas du match, donc on aimerait savoir si c'est une blessure ou un choix technique. Et puis, quand on a droit à un projet, quand on a droit à un projet, le projet, وقعوا جوج حوايج من بعد كاس افريقيا زياش ولا عميد ودياز جا كوم سوبر ستار شفنا كاع ليبيزود عشناه كاملين كيفاش شفناه. عندي احساس هو اننا تحطينا اليوم في واحد لا سيتوياسيون اللي عندنا ان باترون ديكيب كي ا ان كاركتير كنشوفوا كل ماتش كيفاش شنو وقع الماتش لافون ديرنيير دات فاش خرج ما عجبوش حالاش خرج. اليوم كان لانسيدون دو بينالتي دونك يا دو لا بريزونس وعندنا نجم اللي هو دياز اللي كيلعب في لو بلو غون كلوب دو موند وبحال مفروض علينا اليوم اننا خصنا نلعبوا بهم بجوج وعايشين واحد الوضع حرج ديال خصنا نلقاو شي توليفه فيه. انا كنتسائل قدامنا باقي عام كاس افريقيا واش غنبقاو كنجروا هكا سون بروندر دي ديسيزيون اللي خصنا نترونشيو فيهم ويكون عندنا ان فيريتاب سول باترون في ليكيب باش ما نضيعوا لا في هذا لا في الاخر وما تضيعش بوتيتر لو جروب لان ملي كيتعاودوا بحال لي زانسيدون ديال اليوم يقدر يوليو توكسيك بالنسبه لو جروب. نقدر نكون غلطه سي وليد انا كنتسائل. لا c'est une très bonne question et c'est très bien ملي جبتيها باش comme ça on éclaircit. C'est une très très bonne question. Déjà ما كاين مشكل. نتوما كتبغيو تشوفوا شي مشكل. انا اللي ما كيعجبنيش ملي كطرا في لي بيي اوروبيان بحال اللي نتوما نورمال ملي رونالدو باغي يضرب ولا ياخذ باغي يضرب ولا امبابي مع نيمار ولا مع ميسي كتراكم نورمال. تراكم نورمال. طرات في باريس سان جيرمان بين نيمار بين امبابي ملي كطرا في المغرب علاش كبرنا حتى حنا كفرقه بحال اللي قلتي كاينين ميغا ستار كاينين نوت ميغا ستار وكطرا هادشي نورمال. والخدمه ديالي كمدرب هي نبضكم ديك بريسيون اللي بغيتو نتوما ديروها ماشي نورمال. يمكن نتوما ما كنتوش مولفين قبل اش يمكن قبل ما كانوش دي ستار اللي كيلعبوا في ريال مدريد في بايرن ميونيك في مانشستر في المغرب. وانا الاول قلت لكم في الندوه الثقافيه قبل انا كنت غير غدوه كنلعب غير في اجاكسيو في سانتاندير وكل شيء. دابا كيلعبوا في بايرن ومانشستر دونك هادشي كترى نورمال وغترجع انكور دي ايبي فينومين دي ميني بروبليم ديال والو. بالحق في الاخر سا ريست دي شامبيون انا كيعجبني فيهم سا ريست دي شامبيون. طرا في التيران من بعد ايزون با دو سوسي باش يلعبوا بيناتهم بور كومبيني. من بعد باغ كونت اللي عندك صح فو فيت تروف ان اكيليبر والحمد لله اون انكور ان بو طون باسكو الخدمه ديالي هي نجبر لي ميور جوار باش يلعبوا بيناتهم. ابري بيان سور نقدر نقولها في الندوه الصحفيه سي ان مومون دوني يا دي جوار كي فول با رونتري دون البروجي بحال اللي قلتي ديال الفرقه مهم ويسحب له الفرقه ديالو واكثر من ديالو بيان سور كو جو في ترونشي. بالحق اللي كترا في لي غران كلوب avec des grands joueurs اللي خصهم الوقت بحال par exemple je peux donner l'exemple du Real Madrid actuel avec Mbappé, Vinicius ولا رودريغو ولا بيلينغهام اللي خصهم يجبروا ديك ليكيليب اللي صعيبه. بالحق هما كيترينيو كل نهار وعندهم ماتش كل 3 ايام. حنا ما عندناش كل نهار وكل 3 ايام باش نخدموا دونك اي كونسونطراسيون كنزيدوا القدام باش يكونوا في مستوى يتفاهموا
ونتمناو نربحوا ديما ب6 وب4 بهاد المشاكل هادو ونفرح انا بالحق. Pour moi, on est dans la logique footballistique de l'évolution de cette équipe avec bien sûr des joueurs importants, des joueurs stars où chacun doit trouver sa place petit à petit, et celui qui voudra pas trouver sa place ou là يسحب كتر من الفرقه, vous inquiétez pas que les décisions elles seront prises mais au bon moment, tout le temps je le dis. Ben Srel, il est blessé. Et enfin, il n'est pas blessé gravement, mais il y a un petit risque. Et le petit risque, pour moi, Ben Srel, c'est un joueur de talent. Il est emmené en ce moment. Il dit une grande saison à Monaco. Il a Champions League. Il a un match contre le Barça dans 10 jours. On a quand même, ça suit un peu le processus. Les clubs, Monaco, les Jeux Olympiques, ma une date FIFA, donc on ne peut pas prendre des risques de blesser. On va dire que les Jeux Olympiques ou de blesser avec le Gabon, avec les Soto. Donc l'imouhim Ben Seguir, Ilyes, on ne prend pas de risque sur ce match. On va voir si lundi on peut prendre le risque. En tout cas, Nesbalili ou Monaco, on ne prendra aucun risque. Ilyes, qui a le championnat d'Yelo, ou il a le Champions League, il en octobre avec des matchs de Champions League, parce que l'essentiel, c'est la relation club-Moutiarab. Si c'était un match de qualification de Coupe du Monde officielle et s'il fallait, le petit, on l'aurait sûrement fait jouer. كوتش هنيئا النتيجه اليوم بتكرم الله موقع مراكش بوست. يعني احنا محظوظين ان عندنا جوج ديال الاظهره اليمين نصير وحكيمي اللي ما تيختلفش فيهم يعني العاقل انهم من الطوب اللي كاينين. شفنا اليوم التوظيف ديال حكيمي ظهير ايسر في الوقت اللي عندنا ربما حلول اخرى. تنعرفوا ان الجوج ديال المقابلات اللي هي شبه وديه يعني هي رسميه، ولكن طبعا بحكم ان المنتخب الوطني المغربي يعني حكيمي ما شفناش انه كان مرتاح في الظهير الايسر، وهادو يعني مباريات اللي شبه رسميه يمكن يكونوا يعني يقلبوا الاظهره اللي ارتاحوا عليهم يعني مستقبلا. لا غتكون عندنا لي سوليسيون. عندنا بعدا جبنا دو جون باش نشوفوهم السيمانه، باش نشوفوا واش عندهم لا كاليتي باش يبداو معنا ولا المستوى. دونك سا سي لو ستاف وانا عندنا واحد شوفه. ابخي بحال اللي كنقول بحال مع ابراهيم مع حكيم، اون ا دو لاتيرو اللي يلعبوا في لي غران كلوب، كنجربوا واش يقدروا يلعبوا بجوج. بحال اللي قلت مع الوقت ولا ما جبرناش لا سوليسيون ا غوش، سي فودرا فير ان شوا سي لا ميم شوز. واحد غيلعب في لا droite ويمكن واحد يقدر ما يلعبش. مي اaujourd'hui شفنا نوسير اللي ما كانش مرتاح حتى في لا غوش، كان مرتاح اليوم في لا droite. سا نو دو انكور ترافايي ونجبروا لا سوليسيون. بحال اللي قلت لافونتاج ديال تكون بي اورغانيزاتور عندك عام ونص باش تجبر دي سيرتيتود و دي انسيرتيتود. ابخي عندنا بوتيت عاد تطلع اللي غيرجع، بوتيت كافيك ان فري غوشي غنكونوا بلو مرتاحين. مي لي ديسيزيون elles seront prises au bon moment comme j'ai dit aujourd'hui. On voit, on regarde. C'est vrai que Hakimi aujourd'hui m'a pas donné satisfaction à gauche parce que ما كانش مرتاح, mais c'est vrai qu'il est beaucoup habitué, il a fait la droite. Donc نهار تحطو ماتش واحد واش تحكم عليه on verra. Mais l'essentiel c'est نجربو تا نوصل كان خصنا نحط له حقه تا هو في la droite نشوفو. Et voilà, après comme j'ai dit الفرقه كتكبر كان غتكون plus de concurrence et les choix بحال اللي قال les choix في le projet. اسمح لي ton prénom Hamza. Hamza, à un moment donné, il faudra trancher. Mais pour le moment, c'est bien. Mais c'est vrai que l'équilibre, par exemple, Naïf Aguerd la gauche, qui est plus mertier que Mnikilab, défenseur central la droite. Mais quand on fait une nouvelle défense, forcément, c'est pour ça que quand vous changez toute une défense, forcément, rattraler un peu des espaces, et c'était compliqué. Voilà. تنشكركم تلبيه الدعوه. نتلاقاو نهار الاحد ان شاء الله. ميرسي كوتش. شكرا. نتلاقاو نهار الاحد ان شاء الله قبل المقابله امام ليسوتو. ميرسي.